Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws na. Hnub no ces muaj peb yawm kwv tij no nyob hauv zos, muaj kab mob thiab ces tsis pom qab mus nrhiav nyiaj ces tsis muaj nyiaj kiag li ces peb yawm kwv tij no txiav txim siab mus ua zog na. Ces kuv nyob deb deb kawg li kuv thaij ces pom tsis meej na. Yus los twb xav xav mus li thiab. Txom nyem kawg li lawm tsis pom qab ua li cas li lawm. Ces yuav kawg nqis mus nram nroog mus ua zog mus nrhiav nyiaj los pab rau yus lub neej na. Hais txog daim nyiaj txiag ces muab tham los ces tsis pom qab yuav piav li cas li. Vim tias nyias muaj nyias ib lub tswv yim khwv nyiaj, nyias muaj nyias ib txoj kev khwv nyiaj ces thaum uas lub teb chaws no nws muaj ntau ntau yam nyuaj, tej cov qhov rooj uas hla mus lwm teb chaws los muab kaw tag, zoo li peb teb chaws Nyab Laj no ces sab Suav teb ces lawv muab kaw ces tsam no nyuj twm los lawv tsis yuav li yuav ces xab xab yeeb kawg li. Cov thaum uas tseem tau nqi uas yus muag tau 50 60 tsom los tsam no lawv tuaj yuav ces 30 ntau, 30 tsom, 40 tsom tej xwb mas haj yog tej tus lawv nyiam nyiam thiab twm zoo nkauj mas lawv thiaj yuav na. Yus tsis muaj twm zoo nkauj thiab ces tej pab coob coob noj zaub puag pem no. Hnub no ces kuv tuaj yug twm na, cov twm yog cuaj tus, kuv tij laug li thiab yus li siab thiab cuaj tus twm tab sis mas tsis muaj leej twg noog tsis muaj leej twg yuav li ces kawg txiav txim siab mus ua zog khwv nyiaj thiab. Nyuaj siab kawg li tsoom phooj ywg. Cov kwv tij no los ib leeg yeej tshuav ib tug phaw twm tab sis mas tsis tau li ces txiav txim siab muab twm tso cia hauv tsev poj niam me nyuam pub, yus txiav txim siab mus ua zog mus nrhiav daim nyiaj na. Lub tsev hauv no ces yog kuv lub, kuv nyuam qhuav tab tom ua tau li no xwb yom. Ces nyiaj tag thiab ces tsis muaj txiaj coj los xov ces cia muab thaiv ntaub cia na. Tseem tshuav ob lub mom kaum twb tsis tau ua na. Ntxhov siab tas tas. Tsam no ces Suav thiab Nyab Laj los tsis sib haum li ces lawv muab tej ntug ciam teb no coj los xov tag ho tej qhov rooj los muab kaw tag tib si. Kev lag luam ces tu tas li ces tsis pom qab khwv nyiaj li. Tsis pom qab yuav nrhiav nyiaj li cas, ntxhov siab kawg li nyob pem toj siab no ces tsis pom qab ua cas li. Tsam no ces roj tsheb ces peb teb chaws Nyab Laj no ces ib liv yog 30 txhiab na, 29.550 doos ces hnub no ces twb tsis mus saib, tej zaum hnub no twb nce ua 30 na. Ze li tshuav tsawg tsawg xwb ces nto 30 txhiab ib liv lawm ces yuav cas ua nrhiav thiaj txaus yoom, roj tsheb twb tsis txaus na tsoom phooj ywg na. Roj tsheb ces tsam no yog yus yuav yuav kom puv nkaus nws lub tais roj ces cov tsheb uas lub tais roj hauv nws yau tag nrho ces twb yuav tag 90 txhiab mus rau 100 txhiab li ntawd na. Ces yus mus ua zog ces kwv lam li ib hnub ces tau 200 txhiab, ib hnub 200 txhiab ces muab 100 txhiab yuav roj thiab ces tag. Ces yog tias tsis mus ua zog, yus mus ua zog deb ces yus mus nyob kiag hauv koom ti ces kuj tsis mus los ces kuj khaws tau nyiaj, ho yog tias yus caij tsheb mus los thiab ces khaws tsis tau nyiaj na. Ntxhov siab kawg, twb muaj ib co phooj ywg kwv tij uas mus ua ntej coob coob thiab. Cov hauv zos no los kuj twb mus coob coob li, cov txiv tsev thiab cov tub hluas ces mus ua zog tag li. Tshuav kiag cov laus thiab cov yawg laus pog laus thiab tej me ntxhais tej los cov uas kawm ntawv uas nws lub hlwb mus rau sab nrhiav nyiaj ces nws twb mus tas na. Tshuav cov peb Hmoob ces maj maj noj yus nyob hauv tsev Yog mus no ces ntshai poob zoo thiab ces tsis mus na. Tsis pom qab yuav tham li cas kom lub siab nqig lub daim nyiaj txiag mas yuav peem ciaj peem tuag li kom tau daim nyiaj txiag xwb na. Peb nyob teb chaws twg los nyiaj khwv khwv kawg li. Tsis paub tias cov kwv tij Hmoob uas nej nyob lwm teb chaws txawv teb chaws xws li Canada los rau Fab los rau cov teb chaws vam meej nej nyob zoo li cas. Peb tsam no peb teb chaws Nyab Laj mas yus tsis pom qab ua dab tsi li lawm. Ntxhov siab kawg li tsam no yus tej txhua txhua yam uas yus yuav muag los xav yeeb kawg nkaus li ces muag tsis tau li na. Muag tsis tau ho tej yam uas yus yuav mus yuav los ces kim kim kawg li tsam no roj tsheb txhua txhua yam ces kim tag li ces tsis muaj lag luam ua ces tsheb ces yeej tso pawg lug ntawm tej xwb, tsis kav caij li na. Nyiaj roj tsheb twb tsis muaj ces nyuaj kawg kiag li. Yus mus yug twm no los yug los tsis muaj neeg yuav ho, yus tsis yug no los tsis muaj thiab, tsam no muag los tsis muaj neeg yuav. Yuav muab tso mus tom tej no mus noj Hmoob qoob thiab. Ntxhov siab tas tas, hais tsis tau ib lo twg li. Ces twb thaij ntev ntev thiab ces ua tsaug ib tsoom phooj ywg sawv daws nej los saib na. Ua tsaug nej los pab saib thiab ces thov nej sawv daws pab txhawb nqa thiab. Pom txog peb kwv tij Hmoob uas nyob teb chaws Nyab Laj na, peb nyob rau yav qaum teb na, peb nyob xeev Lais Cau. Ces lwm qhov ces kuv kuj tsis paub tab sis nyob rau peb lub zej lub zos ces tsam no ces nyuaj nyuaj kawg li, yus tsis pom qab nrhiav nyiaj li na, tsis pom qab tias yuav ua li cas li. Ces los ntsib nej sawv daws li no xwb, mam sib ntsib dua na.